BJP aphan APHLC atum angkur aphelong helang thai. Chinthong constituency angkang Tumonchar Tingkijap ajok don throknerkep ahem kanahok lapen bang throksi areng ahum kesung. Karlitang Rovelson Ronghang aphan apran karmudet aputhak Bokakhat PS along puthot rat kachesong damthu. KATV a news along birta kelang do-an aphan neli Dengmir Killingpi ahin pen kardom pajir iklo. Birta do-an angton pen arju sinang. Rongkhang constituency along pardun ron pen APHLC amei padopon. Bangso amei along ke-ongdung BJP arat atum methang asong che-osi APHLC along kachingbedon amei pardun ron pen pamanponlo. Kedamtang Thereponi phai 31 arni setame don phli arat atum chelangsi BJP Congress pangrumpet don pharo sose arat atum abangke APHLC along chingbedonlo. Lason thakthaksi Jangmi niphai 1 arni lethot setame Rongkhang constituency arlo Hongkram ahavar along APHLC amei pamanponlo. Bangso ahut setame kadokave don 56 arat atum APHLC rat chari asong along chingbedun rinti. Bangso kachingbedun ahut MP Horen Sing Bey along kaike amat ari ar-e along kedodun kri abangphu Membor Terang tame BJP asong pen che-osi APHLC asong along chingbedunlo. Alangli APHLC along kachingbedun ahut kaningjepon ateng ke BJP rat chari asong along keja atum mate CEM, EM, MP, MLA atum along abangke nangli neli mate kedukdet arat atum chingkidam amatsi longle. Komatsi lakh lakh atangka kedo ma lake, komat atumsi bopi bohar akereng, okhi akereng kevanpi ma, halatum aphansi kachingki chot. Nangli neli ke vote kipidun pajoi chot pusi ningjepon. Longle, chingki longle, chethan longle. Rat aphan keduk kelang aphan kechingki ke, keplang atum, alak alak kevan atum. Vore kake akereng kereng, vohar akereng kereng. Okhi akereng kereng, van pusi chingki chot. Nang pen eko pelo, itum vote kipidun chalo, nang melo. Itum aphan ke nangkachedek, isi alam jitso neli angthala. Hala pijo akethe nai nai do. Laso pijo ke jaha taha dode, laso arnam athan si do. Laso pijo atum pelo cheplang. Chebok tana pijo phari nepon etpo. Areng si khut khut po hoda ke la longle kaperoi, longle kaperoi. Mo thilo te hok koiro. Non nelitum dak Karbi Anglong rat ke son si itum aphan pinso. Keduk kelak rat aphan ke. Ilitum ke theng amuilo ve pinsna pinsita. Mo kejut apor ke ilitum masi vote nangpitha pu. Lasi BJP aphan pen Congress aphan vote nangtum pidari. Mon ba vote kipi ke lake Karbi Anglong kalilo. Karbi Anglong si kali. Aphu kali abang lo. Lasi dak along kedo a Congress, a BJP atum, nangtum khei kesung, khei keboi, longri nangkonbom, longpa nangkonbom, itum akhi adak ingsir ponbom, Himanta Biswa Sarma, itum akhi pone, hala aphan itum pijir rem pono, APHLC pijir rem pono, latum une, ama ame, ama ta ame atum ke, la BJP pen Congress ke un sini. Labangso amei along APHLC MP candidate J I Kathar pen danglok ke-ongdung APHLC arat atum chetongdunsi mei ardi pidun. Mei along alohi sarpo aman pen kachetongdun MP candidate J I Kathar kaningjepon ateng ke BJP rat chari asong atum abangke Karbi pen danglok inglong aso aphan abangke akeme klempi thekthelo. Athe latum ke RSS pensi keman atum. BJP MP candidate Amarsing Tisso abangke jakong mate power pu alamthe mate meaning amatsi chinine. Table along file bithuppo, aningkan ningkan ridak kachipisi power pu chitinkok puta J I Kathar pen Amarsing Tisso aphan arbokpon. Program lo pen program PS lo, APHLC atum majaring dai me ko kada program sa ke ni. Pini nelitum dak mass joining program dolo, BJP pen loksi don 56 BJP pen loksi nangdunlo, lapen a leader, top leader ilitum member Terang, alangli ta MP ahem adung chedap alangli right hand man lo aphrang ke. Seta BJP atum alanglitum aphan lang thekthedetlo. Ya, ajakong chepavedetlo latum. Lang thekthedet, lang kelangji ta chininedetlo, lapulo yo. Karbi atum aphan, inglong arat atum aphan ke. Lasi alangli ex chairman thulang aphrang ke. LAMPS along. Lasi alanglitum pen ba don 56 pini BJP pen loksi nangdunlo. Lapen monit kachetong thu ke bang 500 bak doji bodi. Bang 500, bang suri. Ne ta pini kachetong bang suri suri hini bak doji monit chetong pini dak. Lapen dak kadokave ta chinilaplo je BJP thu ke lake inglong arat atum an ke akeme thu ke klem thekthelo pu abang ke inglong arat atum chini pemelo. Athema halatum konat penlo BJP kacheplang. La neli kaita ningjever titilo. BJP kacheplang ke RSS pen. RSS kacheplang ke Manusmriti pen. Manusmriti along ketok ke itum tribal nung ke akengpak pensi nangkechon pusi ketok. Ai me itum aphan ke kaiketa gulam pusi nangpu ke halatum aphan. Ilitum aphan ke haladak ketok akitap along ta. Lasi ilitum aphan ke nanglanglelo lake theklorlo. La apotsi la BJP atum along lapen Congress atum along asonson ke Karbi lapen inglong arat atum an ke non abatai ke vote ke pipedetpo. La thu ke theklor alam lo. Power pu alangli ke power pu ta chinine. A power alangli power pu kitin ke hedi. La ningkan pho ta file bihup la kethek hedi. Sohi hedet lasi power pu kitin alangli ke. A power le dote alang patta pi-etpo le. A power kavesi kethekthe si file ta chibihuplo ke ante lake power kalidet ke ante lake file kebihupji aphan ke. Lake alam alangli ke power pu ta chinine, neli kachini ateng ke power ke mo pen kepu atenglo, la file sohi hedet pen bihup. Ha, poisa chohang, poisa nangpipetik ke file sohi he pu hedi, halasi power pu kitin. Alangli abang Karbi Anglong abang Hemprek nangji pu kaningje pu ta nangji. Lake alangli ke kaning, alangli ke Karbi kali pule pudet ta choklo, jongsi athema Karbi atum an, Karbi kedo-an, inglong arat kedo-an ke Hemprek nangji pusi ajahak atum amahang kethek pen amatsi halasi amahang kethek-ilo kalima kalang di. Hemprek nangji pu pensi apo apei atum ta Hemprek nangji pu mathabom ahutsi amahang ta ketheklo. Anle non alang Hemprek nangne pu kepu ke alangli ke Karbi kalidetlo ante. Election ke akemenei amonit aphan ingvai ra itum alar ha Delhi kam papeklemdun nang, ha Dispur kam papeklemdun nang, lapen ke council along kam peklemdun nang, itum adet keme aphan pu mati di. Ilitum kethekthe pen ajok, rat atum kachinine pen ajok, akemenei amonit ingvai thekthedet apotsi ilitum kesung-ilo, non theklorlo, Horen Sing Bey aphan ilitum aman pitema, seta alangli MP abisar thu ke alangli kethekthe binonglo. Itning. News report, KTV News. Kedamtang Therepo niphai 31 arni Karbi Anglong Hidipi ahavar along tomon arve kethe pen ajok ke-ongdung ahem kanahokdun nangdolo. Lasonthotsi Hidipi ahavar pen ahir ketan muchot mate tomon charting West Karbi Anglong District angkang Chinthong constituency angkang along akejap dam ahur ketanpik ajok don 70 ahemtun hengnodun-etlo. Laso angbong pen hum 7 ahemtun atum aphan ke ahem amachen ujok anta kapanahokpi-et lapen bang 7 arat atum abang ke areng ahusodun nangkoklo. Tomon charting keja rong throk lake Ummat 1, Ummat 2, Langhonjar, Tharve Langso, Umsder lapen Umtirva pusi pangthekpon. Kesung kepho angbong pen don 7 ahemtun abang ke kachirivong nang ahem kavedet ajok jo pangthang kaprek ahem alongsi chepachongdam nangkoklo. Don 7 arat atum kesung aputhak rat atum chini pen rong asar ahin pen kapinkhat ateng pen rat chingrumsi arni arve kachepachongvongji aphan pura hem kekimpi asai dengpon. Bangso atomon charting kejap ahut areng ahu kesodun angbong pen Prakash Teron arta ningkan 45, Maloti Timungpi arta ningkan 31, Mirlin Ingtipi arta ningkan 13 lapen Harsing Ingti atum abang ke areng kesodun asai ahir ingtang chetlo pusi thanpon. Lasi lapuson kesung ahut KAAC kachari atum nanglangdun tha pusi kachiningri padopon. আমাৰ থাৰ্বেলাংচু, উম্বাত আৰু উমতৰুৱা এই তিনিখন গাঁৱত যিটো চাইক্লন আহিছে, চাইক্লনৰ কাৰণে ইয়াত থাৰ্বেলাংচুত সাত ঘৰ টোটেলি ধ্বংস হৈ গ'ল। তেওঁলোকৰ এতিয়ালৈকে গৰু, ছাগলী, গাহৰি, লগতে মানুহ ইনজিয়ৰ হৈছে সাতজনমান। তাৰে তিনিজনমান হস্পিটেলাইজ হৈ আছে। আৰু কিছুমান ঘৰতে ইয়াত চিকিৎসা কৰি আছে। আৰু গোটেই আমি এতিয়া চাই আছোঁ, ইনকুৱাৰী কৰি পেলাই দেখিছোঁ যে ঘৰবিলাক টোটেলি ধ্বংস হৈছে ইয়াত। গতিকে আমি বিশেষকৈ কাউন্সিলক, লগতে আমাৰ MAC ডাঙৰীয়াক আমি অনুৰোধ জনাওঁ যে তেখেতে স্পটত আহি পেলাই টিম কাৰ্বি আংলং লৈ পেলাই অলপ ইয়াত চাই দুখীয়া মানুহবিলাকৰ কাৰণে অতি সোনকালে সহায় কৰিবলৈ আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ। Bonta birta ketok apor ahut an abangke District Disaster Management Authority mate DDMA lapen KAAC abitung atum kapaledun avelang pusi pachini pon. Karbi আংলং আমাৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰক অনুৰোধ কৰোঁ আৰু আমাৰ MDC Abhijit গুৰু ছাৰক অনুৰোধ কৰি আমি আমাৰ চিনথং যিমান লিডাৰ আছে চবক অনুৰোধ কৰি আমাৰ ক্ষয় ক্ষতিৰ কাৰণে অলপ হেল্প কৰিব নেকি বুলি আশা কৰি মই গাঁওবুঢ়া হৈ, চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া হৈ মই আজি সকলো আমাৰ কাৰ্বি আংলং টিমক অনুৰোধ জনাওঁ। Lasi ilitum chelangdam bet pulote neli so meme ason thengtheng dam longlo lasi. Hala kedobom Chinthong MAC akehai Abhijit Ghosh sitame nangli sitame ladak nelitum Langhunyar arat kesung along sitame nangli sitame nangchehumri pen nanglang asonte pusi nelitum rat atum ke nangchoningri dun-iklo. News report, KATV News. Kedamtang Therepo niphai 24 arni Karlitang Rowel Ronghang aphan apran karmut vek abangphu atum aphan kenep kangnang longle rek ajok puthot Jangmi niphai 1 arni Bokakhat PS along rat thurpak kachesong asai kedengthu. Bangso kachesong asai kedeng ahut ihut apor abangke Bokakhat PS athengno along National Highway 37 adangpi along rat kedothip ajok hin hin kacheleng agari do anta sang-et anpinlo. Bonta raikom saikhi atum pen tovar an abang ingphaidunsi puthot gari pacheleng ponlonglo. Kachesong ahut rat pen kaningje pon ateng ke Karlitang Rowel Ronghang aphan apran karmut atum aphan anta nep ingnang pon-etsi aron ateng pen sodak ingsai nangji. Bonta nelitum Karlitang Ronghang asangho aphan ahok akangsai kelongji aphan kachesong along KAAC kachari atum thangnat nangkelangdun lapen nangkerapdun chetheklongle. Lasi bangso alam ke aputhak puthot kachesong asai kedeng ahut kopine soluk sodak nangdokok pulote KAAC atumsi adai che-en nangji pusi ningje pon. Nelitum abangke high level abangke chinidunde, kopi dong klemde. Sita ningduklo pini arni tame nelitum dak kachesong arat atum athengno abang theklongledet. Laso apotsi ningduklo, alanglitum vang ra jakong nangpidun asonte. Mat pen dak det kalilo, Kakojan arat det le, korte det le kesung kali, kepho kali. Ilitum Karbi Anglong arat atum vangsi dak nangchesongdun nangji pulo. Akesung pholok pute Autonomous Council si daito che nangji, lapen Autonomous Council pen kopisi non kedamtang step denglo ma. Labangke, laso, labangso kesung po murder amonit aphan justice an pisi ke alangtum step kedenglo ma. Laso abangke prapjin ba alanglitum nangchepaklang nangji pu abangsi pulo. Rat athengno nangchepaklang nangji. Jongsi klem thekthedet, alangtum thangnat klemkledet pulote Autonomous Council along chari pen kopisi ale dolang. Ilitum chopahaidun pen pi ale si dolang. Neli hem asor aphan ahokpet akangsai kelongji aphansi nelitum pini ladak Bokakhat PS along an nangchesonglo. Bonta nelitum lapuson keduk kesung angbong setame KAAC CEM Tuliram Ronghang lapen EM Richard Tokbi setame nangkachelang raiji aphan anta vangve. Lasi nelitum aphan lapen osomar atum aphan ingjinso ra nangrapvek tha pusi EM Richard Tokbi lapen CEM Ronghang aphan Karlitang Rowel Ronghang achor pen kachiningri padopon. Oh, police aphan sitame lapulo, mane la-an aset ne hem asor aphan kachinek mati kepathi ta an kachinek apotsi phasi pivek nangpo pu alo neli abangke ajat punon sitame phasi abang pivek nangpo pu alo. Ilang CEM sir ta vangve lapen Richard Tokbi sitame vangve. La-an akotuna kethe sitame vangve. La konat nani la chulom sitame kotuna dodolo mati Borpung Ronghang nani kedam mati di sitame dak Dalamara la non itum area Karbi Anglong lo tibok hetlo mati ali kadokave ta mesen sitame sir sitame vangve lapen nangsamdunri. Thang alam ta nangchethandunde. Tame nangchetodun tha pulo neli ke-an si CEM Tuliram Ronghang nangli nahok lido sitame labangso akotuna nangpangsamdunvek tha lapen la kepathi amonit aphan tame nangpalong pivek tha lapen phasi sitame nangpipivek tha pulo. Diring pen Thomson Terang, KATV News. Pini abirta lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.